Miren, banda, al boss. En otro video me encontré al Shrek y ahora al boss. Cómo le late a la bandita, ¿no? Acá, adornar sus coches o así. Una vez vi un adorno, amigos, que estaba muy cagado. Si encuentro una foto se las voy a dejar por aquí. Pero hagan de cuenta que era un pie como si estuviera saliendo de la cajuela. Se veía muy cagado.